Ɛeslama-nwen ay at tmurt. Acḥal wussan uqbel ara ifak Remḍan, tḥesbem? Anɛam, terwam lehdur ɣef Remḍan. Ddurt i d-iteddun ad nbeddel tameslayt, lameɛna mazal-aɣ iḍ-agi ad nkemmel lehdur ɣef ddeɛwa i s-tceɣlem ccher-agi merra. Acḥal yid-wen iḥessisen si lebda ufessel-agi Remḍan? Tḥefḍem kra neɣ ala? Nebda s lmital ɣef yiwen umzuxxi iskaddben iman-is zdat Ṛebbi imi yettuẓum sin iberdan i ddurt. D lɛaǧeb yak imi yeḥseb iman-is d aḥeqqi deg wayagi. Imir nmeyyez kra n lenbiya. Neḥfeḍ seg wawal Ṛebbi belli ttuẓumen iwakken ara afen lweqt ad qerben ɣer Ṛebbi di taẓallit. Nemmekta-d Sidna Dawed, lǧens n Ṛebbi iṣefren di lxali, lakked kra n medden nniḍen yuẓamen mi ufan iman-nsen di ccer ɣef ddemma ujraḍ ixerben tmurt-nsen. Ddurt iɛeddan, nemmekta-d Sidna Ɛisa, yuẓamen 40 wussan d 40 wuḍan, ur ičči, ur iswi. Dɣa iqerreb ɣur-s cciṭan ad t-ijerreb, akken ixeddem dima i wid yettuẓumen. Igad-agi merra, ama d irgazen ama d tilawin, ttuẓumen iwakken ara fken iman-nsen i taẓallit, mačči s lɛadda xemsa iberdan i wass, lameɛna akken ibɣa Ṛebbi, mi aɣ-d-iqqar deg wawal-is, mi tettẓallam, ur ttɛawadet ara imeslayen mebla nnfeɛ, am kra n medden yettwaḥesben ad ttwaqeblen s waṭas imeslayen. Ur ttemcabit ara ɣur-sen, lameɛna qerbet ɣer Ṛebbi, am akken yettqerrib uqcic ɣer baba-s, ad s-yeḥku ayen ilan deg wul-is. Ula yiwen deg wid ɣef i ken-ḥkuɣ ur yuẓam iwakken ara yerbeḥ ttwab. Ula yiwen deg-sen ur yuẓam di ccher Remḍan, ɣas llan akk d taqiyin yettaggaden Ṛebbi. Ihi, ilzem-aɣ ad nefhem belli win yettuẓumen di Remḍan itbeɛ leɛwayed n ddin iwakken ara yessefreḥ Ṛebbi. Win ixeddmen akkenni iqqar dima, ncallah ad yeɛfu Ṛebbi, yesɛa ccek deg wul-is. Ma d wid ɣef ay nhedder ccher-agi merra, nnan s tteḥqiq akken meyyzen ubrid-nsen, lḥemdullah, yeɛfa-yi Ṛebbi. I kečč, i kemmini, acu ɣef tettuẓumeḍ? Tzemreḍ ad tiniḍ yeɛfa-yi Ṛebbi? Neɣ mazal teqqareḍ s ccek, ncallah? Mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit, iceggeɛ ṭṭulba-s ad sḥefḍen awal Ṛebbi, yefka-yasen tazmert ad ssufɣen lejnun. Aṭas medden tura ur uminen ara s lejnun, qqaren d lfal, d tacahut. Ma d kunwi, kunwi s Leqbayel, nessen akk, llan lerwaḥ lɛali, llan wid n dir, yeɛni lejnun. Awal Ṛebbi iseḥfeḍ-aɣ annect-agi, yerna acḥal yid-wen ijerrben tazmert-nsen. Yiwen wass mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit, iwwi tlata n ṭṭulba-s yid-s sufella n yiwen udrar, iwakken ara ten-issefhem wi t-illan, ansi d-ikka. Dinna deg udrar, tettubeddel ṣṣifa-s zdat-sen. Akken i ten-iɣumm yiwen usigna, slan i ṣṣut Ṛebbi innan, "Wagi d mmi ameɛzuz, deg ay ufiɣ lefṛeḥ-iw irkul, smeḥset-as." Dɣa mi ṣubben syen, ufan ṭṭulba nniḍen yewhmen mi ur sɛan ara tazmert ad sseḥlun yiwen uqcic ilan d amejnun. Ḥessiset ad awen-ɣreɣ seg Inǧil ayen iḍran. Inǧil n Maṭa, tasuret 17, laya 14, i wid yesɛan tektabt n Inǧil, ad tt-teɣrem yid-i. Ittwakteb, mi d-wwḍen ɣer lɣaci, yusa-d yiwen n bunadem, yeɣli-d f tigecrar zdat Sidna Ɛisa, yenna-yas, "A Sidi, ḥun f mmi ilan d amejnun, yeɛteb nezzeh, itteɣlay acḥal d abrid daxel tmes, acḥal d abrid daxel waman, wwiɣ-t-id ɣer ṭṭulba-k, ur zmiren ara ad t-sseḥlun." Ɛisa iǧaweb, "Awit-t-id ɣer dagi." Dɣa illum lǧen, iffeɣ-d seg-s. Aqcic yeḥla seg ssaɛa-nni. Ṭṭulba-s usan-d imiren ɣer Ɛisa weḥd-s, nnan-as, "Acu ɣef ur nezmir ara ad t-nessufeɣ nekkni?" Inna-yasen, "F ddemma lqella laman-nwen, ṣṣenf lǧen-agi ur iteffeɣ ara ala s taẓallit d uẓummu." Acu ɣef ur zmiren ara ṭṭulba-s n Sidna Ɛisa ad ssufɣen lǧen-nni? Ssebba tettwaf di lǧawab n Sidna Ɛisa. Ṭṭulba-s tettun tlata leḥwayeǧ xuṣṣen. Mi d-iqerreb baba-s n uqcic ad ten-issuter lḥalu i mmi-s amezwaru, ur uminen ara ad iḥlu. Akken i d-yenna Sidna Ɛisa, ɣef ddemma lqella laman-nwen, ur tezmirem ara ad t-tesseḥlum. Imiren ttun belli d Ṛebbi, mačči d nutni i yesɛan tazmert i wayagi, ur ṭṭalben ara afus-is. Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Ṣṣenf n lǧen-agi ur iteffeɣ ara ala s taẓallit d uẓummu." Acuɣef i sen-yelzem ad uẓummen akken ẓullen? Ɛni mačči i wakken ara seknen i Ṛebbi acḥal ḥwaǧen afus-is di ddeɛwa-nni? I kunwi ttḥessisen, tumnem s leǧnun? Tumnem yesɛa Ṛebbi tazmert ad issufeɣ leǧnun si lɛibad? Ad ilin kra deg-wen am ṭṭulba-nni ara yinin: "D lfurbi." Ma d baba iheggan leqraya-agi, kra deg-wen itebɛen Sidna Ɛisa, teẓram argaz neɣ tameṭṭut ittwaɣen s leǧnun, iḥlan, s yisem n Sidna Ɛisa, iffeɣ seg-s leǧnun, yuɣal d lxelq ajdid, ibeddel merra, s tazmert n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma tettagadeḍ leǧnun, ay gma, ma tettagadeḍ tiṭ, ay weltma, acḥal teḥwaǧem i sin ad tissinem Sidna Ɛisa d tazmert-is ad ken-isellek, ad ken-iqerreɛ seg lxuf-agi. Mazal cehrayen di ssmayem ad nmeyyez lmeɛna n leḥwayeǧ-agi akteṛ. Ma d tura, ilzem-aɣ ad nuɣal ɣer tlata leḥwayeǧ-nni ɣef i ken-smektiɣ seg lina, laman. Tumneḍ izmer Sidna Ɛisa ad ibeddel wul-ik, wul-im? Tǧerrbeḍ ayagi deg iman-ik neɣ mazal? Ɛni tessutreḍ-as ad yestaxer deg wul-ik cciṭan d lerwaḥ-is, ad k-iṣfu, ad issers deg-k tazmert n ṛṛuḥ-is, iwakken ara teḥluḍ seg yir ubrid-nni tetbeɛeḍ, ad teffɣeḍ d lɣaleb deg ujerreb? Nukni i ken-iheddren njerreb Sidna Ɛisa d tazmert-is, alaxaṭer ibeddel-aɣ nukni. Win ittẓallan, win ittedɛun Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, yeɛqel s iman-is ur yesɛi ara tazmert, daymi i d-ittqerrib ɣer win izemren. Win ittẓallan s uẓummu, amzun iqqar-as i Ṛebbi: "Ssneɣ tesɛiḍ tazmert, ulama ur sɛiɣ ara nekk, daymi ad serrḥeɣ i wayen irkul i izemren ad iyi-iḥrem ad txedmeḍ lebɣi-inek deg-i, ama d lqut d tissit, ama d ayen nniḍen." Bunadem-nni ittuẓum s lmeɛna akken ittẓalla. Win yebɣan ad iẓer lɛaḍima d lbaraka n Ṛebbi, yessefk-as amezwaru laman, imiren s taẓallit d uẓummu ad iqelleb uḍeher d tezmert n Ṛebbi. Illa gar-aneɣ umsellek am tura, yebɣa ad ak-ibarek am tura. Illa gar-aneɣ umsellek am tura, yebɣa ad ak-ibarek am tura. Iḥun fell-ak nezzeh, ddnub-ik ad t-ikkes. Imi tazmert n isellek tella ɣur-s. Iḥun fell-ak nezzeh, ddnub-ik ad t-ikkes. Imi tazmert n isellek tella ɣur-s. Fell-ak d-ldint tewwura am tura. Fell-ak d-ldint tewwura am Iyyaw ad nɣer tura ayen nniḍen ɣef uẓummu ay ttuẓummen wid itebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ittwakteb di tektabt n Ccɣel Ṛṛusul, tasuret 13, laya tamezwarut: "Llan di tejmaɛt n Antakiya lenbiya d lecyax. Akken ttɛebbiden Ssid, ttuẓummun, Ṛṛuḥ Lqudus yenna-yasen: Ɛezlet Barnaba d Cawul, sin gar-asen, ɣef lecɣel-nni ɣef i ten-isawal." Dɣa ḥsiset swaswa. Akken uẓamen, ẓullen, sersen ifassen-nsen fell-asen, serrḥen-asen. Ṛebbi issker-d di tajmaɛt-nni lɛuqal ilan d iɛeqliyen ad ḥekmen di lecɣel n tejmaɛt. Imiren si gar-asen yextar-d sin ara yeffɣen ad berrḥen Inǧil, ad sseḥfḍen lmumnin deg imukan nniḍen. Acu xedmen imiren lɛuqal-nni? Amezwaru ẓullen s wid-nni ittuceggɛen, sersen ifassen-nsen fell-asen, seknen deg wayagi lemɛacra i sɛan yid-sen mi ten-iceggeɛ Ṛebbi. Imken uẓamen diɣen i wakken ara fken ayen ara ur ččin ara, ama d iṣurdiyen, ama d lqut, i wid ara iruḥen i wakken ara sɛun aɛwin. Imken ẓullen s uẓummu i wakken ara ḥeqqen ma d tidet d lebɣi Ṛebbi ad ruḥen watmaten-nsen. Mačči d yiwet ssebba i yellan, beṣṣaḥ nessen ẓullen s uẓummu, sersen ifassen-nsen fell-asen, serrḥen-asen ad ruḥen. Aytmaten d tisetmatin deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tessnem amek Ṛebbi ixeddem ass-agi di tmurt n Leqbayel. Fiḥel ma nniɣ-awen, ttilin wid ittujemɛen s yisem n Sidna Ɛisa deg idurar, deg tudrin, di temdinin, Llan diɣen lmumnin n Sidna Ɛisa ur nesɛi ara lemɛacra s watmaten-nsen, ttilin weḥd-sen. Ṛebbi isawal-d ayagi i kra deg-wen ad tefkem iman-nwen i lecɣel-is dinna deg tmurt. Ifka-yawen leɛqel d lfehma ad txedmem fell-as gar lmumnin, ad ten-tesḥefḍem, ad ten-trafqem deg ubrid ilezmen. Ixuṣṣ-aɣ lweqt ad nhedder tura ɣef wayen irkul ixeddem Ṛebbi ass-agi di tmurt. Ikfa-yaɣ kan ad nefreq at tmurt. Llan sin leṣnaf medden. Llan wid itebɛen lɣaci, ttuẓumen di ccher Remḍan, imi bɣan ad rebḥen ttwab. Igad-agi qqaren: "Ncallah, imiren ad yeɛfu Ṛebbi." Llan wiyaḍ ur nettkel ara ɣef Remḍan, lameɛna sɛan tteḥqiq belli ttwaɛfan-asen ddnubat-sen, imi tteklen ɣef Ɛisa Lmasiḥ i leslak. Igad-agi, bla ccek, ttuẓumen saɛa saɛa diɣen, iwakken ara fken iman-nsen i taẓallit, ad dɛun Ṛebbi fell-awen, kunwi ur nessin ara mazal Sidna Ɛisa d ameslak-nwen. Ma tettqellibeḍ ad tissneḍ Ṛebbi a gma iḍ-agi, kemmini a weltma diɣen, illa kan yiwen ubrid, mačči d Remḍan-ik, mačči d leɛwayed n ddin ara tetbeɛeḍ ara k-yawin ɣur-s. Illa kan yiwen ubrid, Sidna Ɛisa Lmasiḥ innan: "Nekkini ay d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis-i." Ur ttraǧu ara azekka. Qerreb ɣer Sidna Ɛisa tura, in-as: "Umneɣ telliḍ d abrid d tidet. Umneɣ temmuteḍ ad iyi-tefduḍ, sellek-iyi tura. Rafeq-iyi ɣer wid izemren ad iyi-sḥefḍen amek ara k-tebɛeɣ." Alaxaṭer yedder Sidna Ɛisa ad k-isel, ad k-iǧaweb. Ad iččar wul-ik s lefraḥ, akken ara teǧǧeḍ leɛwayed immuten, ilan mebla nnfeɛ, ad tetbeɛeḍ ameslak yeddren. Ad k-iɛin Ṛebbi. Ɣur-neɣ yiwet n werqet isfehmen amek ttuẓumen imasiḥiyen s wayen ittwaketben deg wawal Ṛebbi. Ma tebɣam ad tt-tqeblem, ketbet-aɣ-d, ceggɛet-aɣ-d leɛnwan-nwen. Ketbet i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, sutret werqet isfehmen ayen teslam iḍ-agi di nnuba-nneɣ f uẓummu ay ttuẓummen wid itebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad ɛawdeɣ leɛnwan-nneɣ: Ccix Ɛli, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Nettraǧu dima tibratin-nwen s lefraḥ ameqqran. Ḥessiset ass icban ar ass-agi, lḥedd, ɣef lweqt-agi, i nnuba nniḍen s teqbaylit. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Beslama. Ma tebɣiḍ leɛfu ass-agi, amen tura. Sers ddnub-ik fell-as dagi, amen tura. Ma tebɣiḍ leɛfu ass-agi, amen tura. Sers ddnub-ik fell-as dagi, amen tura. Ad k-ixdeɛ cciṭan daymi tixer fell-as. Ula mi k-tafeḍ ɣur-s ḥaca layas. Ad k-ixdeɛ cciṭan daymi tixer fell-as. Ula mi k-tafeḍ ɣur-s ḥaca layas. Am ddnub ur ttagad ara, amen tura. Am ddnub ur ttagad ara, amen tura. Ur k-ittaǧǧa ara umsellek, amen tura. I dayem ad iqqim ɣur-k, amen tura. Ur k-ittaǧǧa ara umsellek, amen tura. I dayem ad iqqim ɣur-k, amen tura. Iḥemmel-ik nezzeh, ad k-iḥṣen kul ass. Ur k-ittxaṣṣa ara kra, ad ak-d-ifk ayla-s. Iḥemmel-ik nezzeh, ad k-iḥṣen kul ass. Ur k-ittxaṣṣa ara kra, ad ak-d-ifk ayla-s. Ittraǧu-k ur ttɛeṭṭil ara, amen tura. Ittraǧu-k ur ttɛeṭṭil ara.